duqv mbaang o buangh. Zuangx cien aac duqv buangh aac, yaac nongx hnyouv jiex hoz nzoih aac daaih maaih song o nziex. Naamh nyanc aac maaih fingx aac, hnyouv maaih nyei song o, fingx song nziex weic duqv maengx o dangh. Zaangc aac zaangc yunh aac, baeqc nyei fuix louh, naamh nyouz dauh louh nyanc o, nyanc yaac kuv o fiou. O, maaih sen nzung gux daaih, cen daaih nqorngv mun nzengc, sin sinx nzengc. Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih o, nyanc haaix o, nyanc lai haaix o. Yie maiv haih gorngv nyei mbuo naaiv. Naaiv nyei cing-jaa yauh fuqv oc. Naaiv ninh cuotv seix hnoi dongh ninh, ninh nyei sieqv. Mbuo yietc zungv maaih buoz-zaangv hlo dorn, birthday boy, aengx wuov aengx cen nzung bun mbuo yietc zungv nor, se longc sun aqv. Mbuo oix cen daaih mangc haih cen oc. Haih nor, dorh nor ziouc cen, gengh cen nyungc nor haih nyei oc. Ok, birthday man, birthday boy ninh wuov cen nzung bun mbuo nyei nor wuov. Jiex daaih wuov yie oix tov mv deix muoz-doic mienh muoz, zinh ndaangc loz-hnoi mbuo huaav deic-bung daaih naaiv.